Beberapa istilah burung murai batu mabung yang perlu diketahui oleh kicau mania. 1. Ngurak. Ngurak istilah ketika burung mengalami kerontokan bulu secara tidak beraturan hingga ke bulu terkecilnya. 2. Ambrol. Ambrol terjadi ketika bulu burung murai batu mengalami kerontokan secara keseluruhan dan hampir bersamaan. 3. Nyulam. Nyulam terjadi ketika tumbuhnya bulu jarum atau bulu baru pada area yang mengalami kerontok. Secara umum, burung murai batu mengalami proses mabung sekitar 1 kali dalam setahun. Namun ada beberapa kondisi yang bisa menyebabkan murai batu mengalami mabung tidak normal seperti pakan dan cara perawatan yang kurang tepat. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton.